Un grupo de científicos ha logrado algo que nadie esperaba: convertir plumas de pavo real en pequeños emisores láser. El experimento, publicado en la revista Nature, consistió en tomar las plumas del pavo real indio, específicamente las zonas de los característicos ojos metálicos, e impregnar sus finísimas válvulas con un tinte fluorescente llamado rodamina 6G. Luego, al excitar esa superficie con un láser verde, obtuvieron emisiones de luz estable a longitudes de onda de 574 y 583 nanómetros. Lo más sorprendente es que la luz no rebotaba al azar, sino que seguía un patrón interno repetitivo y ordenado, escondido en la microestructura natural de la pluma. En su lugar, descubrieron que la propia arquitectura microscópica de las válvulas guía la luz de forma coherente cuando alcanza la intensidad adecuada. Este hallazgo abre la puerta a nuevas aplicaciones en sensores biomédicos, diagnósticos no invasivos y terapias con luz biocompatible. Como explica Nathan Dawson, de la Florida Polytechnic University, estamos aprendiendo a leer el lenguaje estructural de la biología usando luz. Y la naturaleza, una vez más, nos ha dado una lección de ingeniería óptica. Dale like y suscríbete al canal para más noticias.